Ke ʻalu mo kitautolu ha momoi meʻa. Ko Sihova naʻa ne foaki, pea ko Sihova kuo ne toʻo atu, kae mālōʻia ai pē ʻa e huafa ʻo Sihova. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Tau lotu. Moʻoni pē punake, ko ʻemau moʻui ko e fisiʻi ʻa e kautaha. He ʻoku lanu mata hengihengi kae mae ʻo ka tuʻu ʻa e laʻā. Ko ia ʻoku ma pelu mo e lau ʻa e ʻapi ko Pulelaʻā, he kuo tatau mai ʻa e taha ʻo ʻenau ngaahi foha. ʻO ngā e fefine ʻi Touhingano, ʻo ongona ʻi Mokosia Hoʻatā mo e ʻapi Sōtiaka. ʻE talanoa ʻi he vāhea mo e ngaahi tuʻunga, koeʻuhi he ʻikai ngalo ʻenau ngaahi tama. Ka ʻoku mau fakafetaʻi he ʻiloʻilo ʻa Falala Kakato, ʻo ne hiva Saame ʻi he falalaʻanga hoʻo tauhi. ʻE aʻusia ia, Tamai ʻo e ʻEiki, ʻe fakaikuiku ʻene moʻui ʻo aʻu mai ki heʻene hiki. Pea ko ia ʻe aʻusia loloto ʻoku mau ua lolo mai ki maʻananga. Tali muʻa ʻEiki ʻemau hū mo e fakafeangai, ʻo hifo ʻa kelesi maʻa e fāmili mo e siasi ʻi he malanga fakamāvae ʻoku mau fai. ʻĒmeni. Taimi kamata ke tau lotu mo e fakafetaʻi maʻu kelesi mo e ngaahi ko eni, 383, 80 himi. Tau hiva mei he ngaahi veesi ko eni. Ko e moʻui ʻa e kakai ko e fisiʻi ʻa e kautaha, ʻio, pē kae mae ʻo ka tuʻu ʻa e laʻā. Moʻoni. Moʻoni. ʻOku pehē pē ʻa e kakai, siʻi pē hono ngaahi taʻu, hono ʻikai masani ia mo fakaʻofoʻofa. Ono veesi, ka te nau hā ʻamui pē, hā ʻo mililani fau, ʻio, ʻāsili ai ʻenau lelei ʻo lahi hono nāunau. Fakafetaʻi. Veesi lasi, tuku ʻa mate ke ne haʻu ke ʻave au ki Hētesi. Mae ʻakau mo mole lau ʻe tuʻu pē ʻa e palōmesi. Fakafetaʻi. ʻElohimi ʻa e ʻAfiona. Ko koe ʻa e Tahaʻi ʻOtua. Ko koe ʻa e ʻOtua ʻo e kamataʻanga. Ko koe ia naʻa ke fakatupu ʻa e langi mo e māmani, pea ke ngaohi ʻa e meʻa kotoa pē ʻi he ʻaho ʻuluaki ki hono ono. Pea ko e kalauni ia ʻo e fakatupu mo e nima meʻa ʻa e ʻAfiona, ka ko e tangata. Naʻa ke fō kiate ia ʻa e laumālie ʻo e moʻui, pea ne hoko mai ai ʻo moʻui, ʻo ne maʻu ai ʻa e ʻīmisi mo e tatau ʻo e ʻAfiona. Pea ko e fakafetaʻi ia ʻa e ʻaho ko eni. Mau fakafetaʻi ʻuhi ko ʻemau fakatahataha mai ʻi he efiafi ko eni, ʻuhi ko e ui kuo ke fai maʻa hoʻo tamaioʻeiki, ka ko hoʻo nima meʻa ʻi he efiafi ko eni. Kuo tō ʻa e hahau mo e takapu ʻi he funga ʻo e fonua. Pōpōʻuli ʻa natula, ʻai tauangaʻa ʻa Pulelaʻā. Pea kuo ongo ia ʻi he lolo ʻa Halaevalu mo e Kolohea. ʻA e tō tau ʻa e nima meʻa mo e tufunga meʻa ʻa e ʻAfiona, kuo ke ui ke kau atu ki he ʻalofi ʻo e ʻAfiona. Pea ʻoku pōpōʻuli ai ʻa Pulelaʻā. Pea mau fakafetaʻi lolotonga e poʻuli ko ia, kuo huelo mai ʻa e ʻata ʻo e fakatuʻamelie, ʻa e ʻaulola mai ʻa e ongo kole, pea kuo maamangia ai ʻa e loto fuape. Loto naʻe fakapoʻulia, loto naʻe tātālaʻa, loto naʻe fakaʻaminaki noa. Kuo mau maʻu e maama ʻi he houa ko eni. Pea ko e fakafetaʻi ia ʻo e houa ko eni. Ka ko ʻemau fakafetaʻi, he ʻoku laumālie pē ʻa ho siasi. ʻOku laumālie pē e fakamaʻunga ʻi ko Kalealisipu. ʻOku mau fakafetaʻi, ʻoku lelei pē ʻa Māsila, Mataumālolo, mo e fale ʻa matāpule. Mau fakafetaʻi, ʻoku ʻepa eni ʻa e fakaʻeiki. Ngata ko Siosiua, kuo ne fakatahataha kimautolu ʻi ho fale tōliʻa. Pea ko ʻemau heni, ko ʻemau taliui mai ʻuhi ko e ui kuo ke fai maʻa hoʻo tamaioʻeiki. Mālō ʻoku laumālie pē ʻa e fahu. ʻOku lelei pē ʻa e ʻulumotuʻa. Pea ʻoku lelei pē ʻa e fāmili. Ongo fāmili, pehē ki he kāinga ʻofa mei he Vāohea mo e Kolohea. Maʻa kinautolu kotoa pē ʻoku mau ʻalolo, mo e kāingalotu ʻo Pulelaʻā. ʻOku mau heni ke mau fakamoʻoni, ʻuhi ko e fakatupu meʻa ʻa e ʻAfiona, naʻe ngaohi ʻaki ia ʻa e toʻukupu mafimafi ʻa e ʻAfiona. Hoko ia e mānava ʻo e moʻui, ʻaho ni, kuo ne tatau mai, kuo ne lavaʻi ʻa e fakapuepue. Ko ʻemau fakafetaʻi ia, he naʻe hoko ʻa e tokotaha ko eni ko e sevāniti tōnunga, ʻi he fāmili, ʻi he siasi, ʻi he kolo, mo e ngaahi sōsaieti kotoa pē naʻe kau ki ai ʻEiki. Ka ko e mutumutumu ʻemau fakafetaʻi, ʻuhi ko e ui māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona, kuo ke ʻave ia, ʻomi e nonga mo e fiemālie maʻa siʻi filipine, maʻa e fānau, ʻa Tangae mo e fāmili, mālō ʻEiki hoʻo nonga mo hoʻo fiemālie. Hifo muʻa ho Laumālie ʻo fāʻofale ʻa kinautolu. Pea ke lotolotoi ʻa kinautolu, ʻuhi ke nau maʻu ivi, maʻu mālohi ʻi he taimi ʻo e faingataʻa. Taimi lahi ʻemau moʻui, kuo ke fehuʻia. Mau fehuʻia, ʻOtua, ko e hā kuo ke liʻaki ai kimautolu? Ka ko e tuʻutuʻuni ia ʻa e moʻui. ʻAfiona tokotaha pē ʻoku taʻengata. Ko ʻemau hū ki he puleʻanga ʻo e ʻAfiona, pau ke mau fou ʻi he pekia. ʻAho ni, ko e tamaioʻeiki eni, kuo ne hū atu ʻi he matapā ko ia, ʻo huʻihuʻi ʻa e teunga mo e sino ʻauha, ʻa e sino kakano mo e sino fakaemāmani. Ka ne tui ʻa e sino taʻefaʻaʻauha, ʻa e sino fakalangi mo e sino fakalaumālie, ʻuhi ke ne hū atu ai ki he puleʻanga. Pea ʻoua te mau manavahē. Ka mau tui pīkitai, he ko ʻene ʻalu eni ʻo teuteu ha ʻapi, te ne foki mai ke maʻu ʻa kimautolu. Mau fakafetaʻi pē ʻEiki, ʻoku maʻu ʻa e tamaioʻeiki lelei pea mo tōnunga. Naʻe tōnunga ʻene fai fatongia ʻi he kolo, ʻi he vaohea mo e kolohea ʻi Vavaʻu. Tōnunga ʻi he fāmili, tōnunga ʻi he siasi. Ngaahi kaungāmeʻa kotoa pē ʻoku mau ʻalolo ʻi he ʻaho ko eni, mau fakamoʻoni ki he tōnunga ʻa e fai fatongia hoʻo tamaioʻeiki. Mau fakafetaʻi pē ʻEiki, taimi naʻa mau kau fakataha ai ʻEiki, naʻa ne maʻu ʻa e moʻui pea naʻa ne ʻilo ʻe ʻAfiona ko koe ia ʻa e hala, ko koe ia ʻa e moʻoni, pea ko koe ia ʻa e moʻui. Pea ko ʻemau fononga ʻe fai, teʻeki ke mau fononga ko taʻengata. Ka kuo pau ke mau fononga, ke mau aʻu atu ki he ʻitāniti ʻa e ʻAfiona, ka ko e moʻui taʻengata ʻEiki. Ka ko ʻemau lotu, hifo muʻa ho Laumālie, ʻomi ha nonga mo ha fiemālie ki hono fāmili. ʻA e siasi, ui, ko e ʻāfia mau fai hoʻo tamaioʻeiki, mo e teu ʻo e fakaheka e folau, ʻuhi ke folau ki he puleʻanga mo e kolo ke ʻalu ke teu maʻa kimautolu ʻEiki, mau lotu ʻEiki. ʻOmi ha loto lelei, loto hangamālie. Teuteu homau ngaahi loto, ʻuhi ke fai e fakaheka pongipongi na, ka ko ʻemau lotu. Tāpuaki mai. Tāpuaki mai hoʻo faifekau, faifekau e potu Vouē, teu fakalaumālie ʻoku fai, ʻuhi ke teu hono malanga, mo hono fakaheka ʻa hoʻo tamaioʻeiki. ʻOmi ha ivi mo ha mālohi ke lea mālohi, pea ke lea ʻoku ʻomi mo ha akonaki, ke mau foki mo ia ʻi he efiafi ko eni. Tāpuaki mai hoʻo kau faifekau, mo hoʻo kau sētuata. Tokoni kotoa pē ʻoku mau fai ʻuhi ko e ouau fakamāvae mo hoʻo tamaioʻeiki ʻi he efiafi ko eni. Mau lotu ʻEiki ha kelesi feʻunga, ha ivi ʻoku lahi, ke mau fakamoʻoni ai, ko koe pē ia ʻa e toetuʻuʻanga ʻo e kau pekia. Pea ʻoku monūʻia ʻa kinautolu ʻoku pekia ʻi he ʻAfiona, te nau toe tuʻu ʻo kaungā hau mo e ʻAfiona ʻi he puleʻanga ʻoku ke teuteu maʻa kimautolu ʻEiki. ʻAfio mai ʻEiki ki he toenga ʻo e ouau ʻo e pō ko eni. ʻA e lotu, ʻa e hiva, malanga, mo e ngaahi fakafetaʻi kotoa pē pō ko eni. Mau lotu ʻEiki ho Laumālie, hifo ʻo fale kimautolu, ka ke ngaohi kimautolu ke mau taha, ʻuhi kae lava ke mau fai e fatongia ʻo e efiafi ko eni, ke lāngilangiʻia pē ʻAfiona ʻEiki. Maʻu ʻa kimautolu, ʻuhi mo e fakamāvae mau fai mo hoʻo tamaioʻeiki. Ko e meʻa kelesi mo ha ivi mo ha mālohi, mau kole kotoa eni ʻia Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. tangata, ʻEiki fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga pea fanauʻi ʻa māmani mo e fonua. ʻIo, talu mei muʻa ʻo lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke fakafoki ki he efu ʻa e tangata meʻa vaivai. Pea ke pehē, Hako ʻo ʻĀtama, foki mai. He ko e taʻu ʻe afe ʻi hoʻo vakai, ʻoku hangē ko e ʻaneafi ʻene ʻosi, pe ha foʻi uasi ʻi he poʻuli. ʻOku ke ʻave kinautolu hangē ha vai fā, ʻoku hangē ha mohe honau kotoa. Pongipongi ʻoku nau hangē ha mukaʻe musie, pongipongi lanu mata mo televave, efiafi hifo, tuʻusi, pea mae. He ko hoʻo houhau ʻoku mau ʻosi ai, pea mau moʻutāfuʻua ʻi hoʻo tuputāmaki. Kuo ke fokotuʻu ʻemau ngaahi hia ʻi ho ʻaona, ko ʻemau ngaahi meʻa fufū ʻi he maama ʻo ho fofonga. He kuo pale homau ngaahi ʻaho kotoa pē ʻi hoʻo houhau. ʻOku mau fakaʻosi homau ngaahi taʻu ʻo hangē ha talanoa ʻoku lau. Ko e ngaahi ʻaho ʻo homau taʻu, ko e taʻu ʻe 70. Ka ka lahi hoto kū, ʻe aʻu nai ki he 80. Pea ko hono vikiʻanga, ko e ongosia mo e muna. He ʻoku tuʻusi vave pea tau puna. Ko hai ʻoku ne ʻiloʻi ho houhau ʻi hono mamafa, pe ko e lahi ho tuputāmaki ʻo taau pea mo ho ngeia? Ako mai ke mau fakafuofua pehē homau ngaahi ʻaho, ka mau utu ha loto ʻoku poto. Liliu ʻEiki kuo futu, kuo lolou te ia hoʻo kau tamaioʻeiki ko kimautolu. Fakamākona kimautolu kei pongipongi ʻaki ho ʻaloʻofa, ke mau mavava mo fiefia ʻi homau ngaahi ʻaho kotoa. ʻOmi ha fiefia ke hoa mo e fuoloa ʻo homau fakavaivaiʻi ʻe ʻAfiona. ʻA e ngaahi taʻu kuo mau fehangahangai ai mo e kovi, ke hā hoʻo ngāue ki hoʻo kau tamaioʻeiki. Pea ke nau fānau ho langilangi, ʻio, ke ʻiate kitautolu ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki ko homau ʻOtua. Pea ʻai ke tuʻu maʻu ʻiate kimautolu ʻa e ngāue ʻa homau nima. ʻIo, ko e ngāue ʻa homau nima, ke fokotuʻu maʻu ia. ʻĒmeni. Fakamālō atu kia Māsila, pea ki he kau hiva Tuilaʻa. Fakalāngilangi hotau ʻOtua, mo e fakalāngilangi kuo fai ki he pekia. Lēsoni hono ua, 1 Kolinitō vahe 15. Ka ko eni, kuo fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia ko e polopolo ʻo e faʻahinga kuo mohe. Ko e meʻa ia ʻe fou mai ʻi he tangata ʻa e mate, pea fou mai ʻi he tangata foki ʻa e toetuʻu ʻo e pekia. ʻIo, hangē tofu pē ʻoku mate kotoa pē ʻia Kalaisi, pehē foki ʻe fakamoʻui hake kotoa pē. Mate kotoa pē ʻia ʻĀtama, pehē foki ʻe fakamoʻui hake kotoa pē ʻia Kalaisi. Kae takitaha ʻi hono vāhenga. Ko e polopolo ko Kalaisi, hoko ai ʻa kinautolu ʻoku ʻo Kalaisi, ʻo ka fai ʻene hāʻele mai. Toki hoko ʻa e ngataʻanga, ʻo ka tukuange ʻe ia ʻa e puleʻanga ki he ʻOtua, ʻio, ki he Tamai. ʻO ka kuo ne fakakaʻanga ʻa e pule kotoa pē mo e tuʻunga kotoa pē mo e mālohi. He kuo pau pē ke ne hau kae ʻoua ke ne tuku ʻa e fili kotoa pē ki hono lalo vaʻe. Tā kuo fakakaʻanga mo e fili fakamuimui ʻa mate, he ʻoku lau, naʻa ne tuku ki he lalo vaʻe ʻoʻona ʻa e meʻa kotoa pē. ʻE ʻi ai nai ha taha te ne pehē ko e hā ʻa e anga ʻo e fokotuʻu ʻo e pekia, ko e hā ʻa e anga ʻo e sino te nau haʻu mo kinautolu, ʻa e siana taʻeloto. Naʻa mo e meʻa ʻoku ke tō ʻe koe ʻoku ʻikai fakamoʻui hake ia, ʻo kapau ʻoku ʻikai mate. Pea ko e meʻa ʻoku ke tō, talaʻehai ʻoku ke tō ʻa e sinoʻi meʻa te ne hoko ki ai, ko ha momoʻi tenga pē, ha uite nai pe ha ʻakau kehe. Ka ʻoku ʻatu ki ai ʻe he ʻOtua ha sino ʻo fakatatau ki heʻene tuʻutuʻuni, pea ki he faʻahinga tenga takitaha hono sino ʻoʻona. Talaʻehai ʻoku angataha ʻa e kakano kotoa pē, kae kehe ʻoku taha ʻa e kakano ʻo e tangata, kae taha ʻa e kakano ʻo e manu, pea taha kehe ʻa e kakano ʻo e manupuna, pea taha kehe ʻa e kakano ʻo e ika. ʻOku ʻi ai foki ʻa e faʻahinga sino fakalangi, mo e faʻahinga sino fakaemāmani. Ka taha ʻa e teunga ʻo e faʻahinga fakalangi, pea taha kehe ʻa e teunga ʻo e faʻahinga fakaemāmani. ʻOku taha ʻa e teunga ʻo e laʻā, pea taha ʻa e teunga ʻo e māhina, pea taha kehe ʻa e teunga ʻo e ngaahi fetuʻu. ʻIo, ʻoku faikehekehe ʻa e teunga ʻo e fetuʻu ko ē mo e fetuʻu ko ē. ʻOku pehē mo e toetuʻu ʻo e pekia. ʻOku tō ko e koto ʻauha, ʻe fokotuʻu ko e koto taʻefaʻaʻauha. ʻOku tō ko e koto palakū, ʻe fokotuʻu ko e koto teungaʻia. ʻOku tō ko e koto vaivai, ʻe fokotuʻu ko e koto mālohi. ʻOku tō ko e sino fakakakano, ʻe fokotuʻu ko e sino fakalaumālie. Kapau ʻoku ʻi ai ha sino fakakakano, tā ʻoku ʻi ai mo ha sino fakalaumālie. ʻO hangē foki ko e meʻa kuo tohi, naʻe hoko ʻa e ʻuluaki tangata ʻa ʻĀtama ko e kakano moʻui. Naʻe hoko ʻa ʻĀtama kimui ko e laumālie fakamoʻui. Kae talaʻehai fuofua hoko ʻa e fakalaumālie, kae kehe ko e fakakakano, pea toki hoko ʻa e fakalaumālie. Ko e ʻuluaki tangata ko e tupu fakaemāmani, ko ha meʻa efu pē. Ko hono ua ʻo e tangata ko e tupu fakalangi. ʻIlonga pē anga ʻo e meʻa efu na, pea maʻu ia ʻe he faʻahinga meʻa efu. Pea ʻilonga pē meʻa ʻo e tupu fakalangi na, pea maʻu ia ʻe he faʻahinga tupu fakalangi. Pea hangē kuo tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e meʻa efu, pehē foki te tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e tupu fakalangi. Pea ko eni pē meʻa ʻoku ou tala atu, kāinga, ʻoku ʻikai lava ʻe he kakano mo e toto ke hokosi noa pē ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻumaʻā ha hokosi ʻe ʻauha taʻefaʻaʻauha. ʻE, kau tala atu ha misiteli, ʻe ʻikai te tau mohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē ʻi ha foʻi mōmeniti, ʻi ha foʻi kemo pē, ʻi he ifi fakamui ʻo e talupite, ʻio, ʻe ifi ʻa e talupite, pea fokotuʻu ʻa e pekia ʻo taʻefaʻaʻauha, pea ko kitautolu ʻe liliu. He kuo pau ke ʻai ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, pea ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate. Pea ka ʻai leva ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, mo ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate, pea toki hokosia ʻa e folofola ko ia naʻe tohi, kuo fōngia ʻa mate, ʻo liliu ko ikuna. ʻE mate, ko faʻa ho ikuna na. ʻE mate, ko faʻa ho huhuna. Ko e huhu ʻo e mate ko e angahala, pea ko e mālohinga ʻo e angahala ko e lao. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua heʻene tuku mai ke tau ikuna ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia siʻoku kāinga ʻofaʻanga, ke mou tuʻu maʻu, taʻengāue ʻo mou tupulekina maʻu ai pē ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki, ʻi hoʻomou ʻilo ni, ko e meʻa ki he ʻEiki, ko hoʻomou fakaongosia, ʻoku ʻikai ko e laufānoa ia. Taimi ko eni ʻoku ou kole ki he tokotaha ʻoku ne lava e piokālafi, ke ne lava mai ʻo fakahoko e piokālafi ʻo e ʻEiki. ʻIo, neongo ʻete ʻalu pē ʻi he teleʻa ʻoku malu ʻaki ai ʻa mate, ʻe ʻikai te u manavahē ki ha kovi, he ko koe ʻoku ma feohi. Ko siʻo tokotoko mo e ʻakau ʻoku na fakafiemālieʻi au. Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu ʻi he tala fakatapu kakato ʻo e fonua pea mo e lotu. Kae ʻomi muʻa ha kiʻi faingamālie ke fai atu ha kiʻi talanoa nounou pē ki he moʻui ʻa e tuongaʻane, ko e tehina, ko e faʻētangata, mo e kui, ko Siosiua Toʻa Angaʻelangi, ʻoku ne fakatahatahaʻi kitautolu ʻi he pō ni. Ko hono tupuʻanga. Naʻe fanauʻi ʻa Siosiua Toʻa Angaʻelangi ʻi he ʻaho 8 ʻo ʻEpeleli 1960 ʻi Holonga Vavaʻu pē, ʻe he ongo mātuʻa ko Fakatotuʻa ʻAtu Angaʻelangi ʻo Holonga pea mo Houma Vavaʻu, mo Luseane Hauloto Angaʻelangi ʻo Toula pea mo Holonga Vavaʻu. Naʻe ʻi ai ʻena fānau ʻe toko 11, kau ki ai e pekia ʻo e pō ni. Ko e lahi taha ko e fika ʻuluaki, ʻIunisi Toʻa, kuo ne pekia. Hoko ki ai ʻa Kasanita Saafi, ʻoku ne ʻi heni mo kitautolu. Sione Lotaki Angaʻelangi, ʻoku ne nofo ʻi ʻAositelēlia. Sione Muli Angaʻelangi, naʻa ne pekia kei siʻi pē. Tēvita ʻApitanga Lotu Angaʻelangi, ʻoku ne ʻi heni. ʻAtunaisa Angaʻelangi, ʻoku ne ʻi heni. Heta Tesa Laungāue, ʻoku ne ʻi heni. Viliami Angaʻelangi, ʻoku ne ʻi heni. Ela Lecha, ʻoku ne ʻi ʻAmelika. Nusipepa Vaka, ʻoku ne ʻi ʻAmelika, pea ko e siʻisiʻi taha, ko Siosiua Toʻa Angaʻelangi. Fakamolemole pē ʻa Haʻako kae ʻoatu ha kiʻi fakamatala ʻi he kiʻi ako naʻe fai ʻe he tamaioʻeiki ko eni. He taʻu 1966 ki he taʻu 1971, naʻe hū ai ʻa Siosiua ki he Lautohi Puleʻanga ʻa Haveluloto ʻi Tongatapu. Taʻu 1973 ki he taʻu 1976 ʻi he Kolisi ko Tupou ʻi Toloa. Taʻu 1978 ki he 1979 he Kolisi Mailefihi Siuʻilikutapu. Taʻu 1986 naʻe hū ʻa Siosiua ʻi he ʻapiako ʻUnivēsiti pē ʻi Holonga Vavaʻu. Taʻu 1982, naʻe teu ai e folau ʻa e timi ʻakapulu ʻa Holonga Vavaʻu ki Hauaiʻi, ka naʻe ʻikai lava, naʻe kau ki ai ʻa e tangata ko eni. ʻI he taʻu 1983 ʻi Sānuali, naʻe hoko ai ʻa e fakatamaki, ʻo lavea lahi ai ʻa Siosiua, heʻene lava atu ki he kai meʻakai ʻa e timi ʻakapulu pea mo e timi pasiketipolo ʻa Holonga Vavaʻu ko e kātoangaʻi ʻenau ngaahi ikuna. ʻI Sepitema ʻo e taʻu tatau pē, naʻe ʻatā ai ʻa Siosiua pea mei he falemahaki Pilinisi Mū ʻi Vavaʻu, pea fakafolau ai ʻa Siosiua ʻi ʻOkatopa ʻo e taʻu tatau pē ke hiki ki Tongatapu ko e kumi moʻui. Pea ʻi he taʻu tatau ai pē naʻe folau mai ai ʻa Siosiua ki Nuʻusila ni ʻi he ʻuhinga tatau, koeʻuhi ko e faingataʻa naʻe hoko kiate ia. Fakafetaʻi naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakakoloa ʻaki e tamaioʻeiki ko eni ha kiʻi talēniti. Ko e tangata longomoʻui pea ʻamo hake ko hono talēniti he faiva ʻakapulu neongo naʻe ʻikai ke aʻu lelei. Ko e feesi fakaholomamata mo matapoto ʻi malaʻe vaʻinga. Naʻa ne fakatupu e māfana pea mo e mavava ʻi he matanga pea mo ʻene timi foki. Ko e kiʻi tangata naʻe ʻi ai hono loto, ʻisa, naʻa ne moʻunga ʻaki hono loto ʻi he meʻa kotoa pē naʻa ne fai. Naʻe ʻikai ke ne fakamahuʻingaʻi haʻane koloa ʻo tatau ai pē pe ko hai, koeʻuhi ko e tangata naʻe ʻofa. Ko e tamaioʻeiki taki tamaiki, pea ko ʻene moʻui ke fiefia pē. Naʻe ʻikai maʻu uaifi ʻa Siosiua pe ʻi ai haʻane fānau, ka ko e fānau tokolahi naʻa ne tauhi mo ʻofaʻi. Ka ko e fānau ia hono ngaahi taʻokete mo e tuofāfine. ʻOku manatu e tokolahi hono fakaʻilamutu ki heʻene ngaahi kuki ifo ne nau foki mai ki ai he hili ʻa e ako pea mo e lotu. Ka ʻoku ʻikai ngalo ʻiate kinautolu ʻa e ngaahi tala tuʻutuʻuni ʻa Siosiua ʻoku fai kiate kinautolu. Pea naʻe talangofua kia Siosiua ʻa e fuʻu lahi ʻo aʻu ki he siʻisiʻi taha. Neongo ʻene siʻisiʻi taha he fuʻu fānau ko eni ʻe toko 11, ka ko e siʻisiʻi ʻapa kihikihi. Naʻa ne manako ki he maʻa pea mo e maau, heʻene teuteu, heʻene fai meʻatokoni, heʻene fakamāʻopoʻopo ʻa e ʻapi pea mo e meʻa kotoa, feituʻu kotoa pē ʻoku ne ʻi ai. Ko e tangata teuteu lelei pea mo maau. Ko hono tuʻunga fakalotu. Ko Siosiua, ko e tangata lotu fanongo pea mei he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Holonga ʻi Vavaʻu. Pea ko e fakamuimui taha ʻene hiki mai ʻi he Metotisi ʻo Pulelaʻā Vinivini. Ko ʻene veesi manako, Saame 23, veesi 1 pea mo e 4. Himi 114. Himi 589. ʻI ai ʻene kiʻi kupuʻi lea naʻe manako ki ai ʻi heʻene fakaʻosiʻosi ʻene moʻui. Fakafetaʻi pē ki he ʻEiki Māʻoniʻoni heʻene tauhi ia. Ko e hoko atu e moʻui ʻa Siosiua ʻi Nuʻusila. Naʻe haʻu pē ʻa Siosiua ki Nuʻusila ni, kuo talitali lelei ia ʻe hono ongo taʻokete ne na muʻa mai ki he fonua ni, ʻAtunaisa pea mo Viliami, pea mo hono tuofefine ko Heta. Naʻe feʻaluʻaki ai pē ia ʻAtu pea mo Viliami, mo toki ʻeva holo ai pē ki he ngaahi ʻapi ʻo e fāmili. Kau ai e ʻapi ʻo Poasi pea mo Nunia Fuavao. Naʻe ʻi ai e kiʻi taimi naʻe ʻalu pē ʻa Siosiua ʻo nofo mo hono ongo tuofāfine naʻe teʻeki ke na maʻu hoa. Ko Loumaile pea mo ʻAmale Fefu kuo ne pekia. Ne toki hiki leva ʻa Siosiua kia Heta ʻo nofo ai pē ʻi siʻi Filipine ʻo aʻu mai ki heʻene folau. ʻI he efiafi Falaite 21 ʻo Fēpueli, ʻi hono kiʻi ʻapi ne fokoutua ai, naʻe taʻataʻalo mai ai ʻa Siosiua ki hono fāmili, ki he siasi, pea mo e kolo. Ko e folau naʻe lā mākona moʻoni, he naʻe taumuʻa tonu ki ʻitāniti. Ko e taha ʻene ngaahi himi manako naʻa ne faʻa fakalaulauloto ki ai, ʻoku ʻi ai e kupu ko eni: Tukituki ē kei fai, vave pē hoʻo toʻo ki ai. Ko e monū ē ʻa siʻi ʻo ka hū mai ʻa Kalaisi. Nofoʻia e ʻatamai, tuku ke ne hū. Toka ʻa Siosiua Toʻa Hangaʻelangi, hili kolosi, maʻu ʻa e kalauni. ʻĒmeni. Ua e fafahine ʻo Naʻanga ʻi ʻAfifini, hono 38 ʻo Fēpueli 383, ʻo ka tau nai ka tau hiva. ʻOku fuonounou ʻetau moʻui ni, pea fonu ia foki ʻi he ʻahiʻahi. Tolu e konga. Pea ka pekia ʻa hotau sino ni, ʻe ʻalu leva mei ai ʻa e laumālie. Fakatapu mo mai mei fakaʻosi. Ke tau manavahē ki hotau ʻOtua, pea ke tau teuteu atu ki heʻetau mate. Kapa mo e Tano, Siuʻatoa Hanga'aelangi, ʻoku ne ʻomai kitautolu ʻi he efiafi ni. Tapu ki he fau, mo ʻena pangai, mo moʻui, talamaʻa lali, mo fakamāvae. Tapu ki he Kalaile, fānau mo e makapuna houʻeiki. Tapu ki he kau mālōlō, fakalau ngāue kātoa ki he hea, mo e matāpule. Ko e fakatapu ʻi he loto fale ʻo e Siasi, Masila mo Maʻa, mo e fale matāpule. Tapu ki he Palesiteni ʻo e Potungāue Fefine ʻa e Metotisi Nuʻusila, tapu ki he faifekau sea mālōlō, hoa. Tapu ki he kau faifekau, ʻEiki Sekelitali ʻo e Sautata, kau fakataha. Tau malali, moʻui, ʻoku ʻikai ke ʻiate kitautolu sino, ka ʻoku tau tui ʻoku ʻi heni, ʻa e ngāue mo e Laumālie. Tapu ki he setuata ʻo Pulelaʻā, mo e setuata Tauhi, mo honau ngaahi fāmili. Tapu mo e Siasi, kae ʻumaʻā ʻa e maheni kotoa pē, kau lotu heni, mālie. Tapu foki ki he ʻulumotuʻa, pea mo e kāinga kotoa pē, kau ʻi heni. Tapu mo vahe ki he ngaahi kaungāmeʻa mo e maheni, mo e fua ʻi Pulelaʻā ni. Koeʻuhi ko ʻetau fakamāvae, mo ʻetau tokotaha ko eni. Ngata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa atu, ngata ke fakafofonga ʻa e lotu fakafetaʻi mo e maʻa lali, mo e moʻui mo e hiki atu mo kitautolu mālōlō, fiemālie mo e nonga kau. ʻE lea e Lamatu, kae feʻunga mo fakakaukau, ko e fakamolemole, mai faingamālie ke fakakakato ai ʻa e fatongia ʻo e koloa. ʻA ia lēsoni ʻoku ou fili ke fai mei ai e kiʻi poupou nounou ko eni, ʻa ia ʻi he Saame 148, veesi 1 ki he 5. Kau ki ai pea mo e Saame Manatu ʻa e Pekia, Saame 23, veesi 1 mo e 4, ʻa ia naʻe lave ki ai ʻa e Pioka. Te u lau atu ʻa e veesi malanga ʻoku ou fili ke fai mei ai e kiʻi poupou ko eni. Saame 148, veesi 1, 2 pea mo e 3, ʻa ia ʻoku pehē ʻa e fakalea: Kuo pau hoku loto ʻe ʻOtua, te u hiva mo fakamālō, ʻio, ʻe hoku kolōlia, ʻa e helefilo mo e haʻape, ko au te u fafangu ʻa e ata kei mohe. Te u fakafetaʻi kiate koe ʻEiki ʻi he lotolotonga ʻo e ngaahi kakai, te u hiva fakamālō ki he ʻAfio. Te u hiva fakamālō ki he ʻAfiona ʻi he lotolotonga ʻo e ngaahi faʻahinga. ʻI he lea fakapālangi pē, My heart, O God, is steadfast. I will sing and make music with all my soul. Awake, harp and lyre, I will awaken the dawn. I will praise you, Lord, among the nations. I will sing of you among the people. Veesi 2, ko e fakaʻamu ke fakaʻilongaʻi makehe heni. ʻA e helefilo mo e haʻape, ko au te u fafangu ʻa e ata kei mohe. ʻA e fakakaukau ke fokotuʻu ke tau fau ki ai e kiʻi malanga nounou ko eni, pehē ʻa e fakalea, ko e hiva fakafetaʻi ʻa e falala kakato. Ko e hiva fakafetaʻi ʻa e falala kakato. Ko e pehē, the singing praises of the faithfulness. The singing praises of the faithfulness. Ko e taha e manako e talēniti ʻo e laʻā ko Ungafonua, Kuini Sālote, ko e fatu taʻanga, pe ko e poet. She was a poet. Naʻa ne faʻa ngāueʻaki ʻa ʻene fatu taʻanga ke fakahaaʻi ai ʻa ʻene ngaahi tui, filosofia, pea mo e vīsone ki he fonua mo e puleʻanga, pea pehē ki he ngaahi fakakaukau fakapolitikale. Pea kau foki ki ai mo e feohi, ʻofa, mo e tala ʻo ha fekau pe ko ha pōpoaki. ʻOku ou tui ko e fakakaukau tatau ia ʻi he lau ʻaʻaku mo Kingi Tēvita naʻa ne fatu ʻa e Saame ko eni. Naʻa ne manako he mūsika, pea mo e fatu taʻanga, pea naʻa ne faʻu himi, pea naʻa ne tā meʻalea foki. Ko ʻene meʻalea ʻa e hape. Pea naʻe hā ʻi he talanoa ʻo ʻene tā hape, ʻi he hangē ko ē ʻoku mou meaʻi, ʻi he hā he lēsoni ko eni naʻa ku lau atu, veesi malanga, ʻa ia ʻoku pehē, kuo pau hoku loto ʻe ʻOtua, te u hiva mo fakamālō, ʻio hoʻo kolōlia ʻa helepilo pea mo e hape. Ko au te u fafangu ʻa e ata kei mole. ʻE lea ia naʻe ngāueʻaki he Saame, ʻa ia ko Tēvita ia. Ko e Saame ko eni ʻoku fakamanatu mai ʻe Tēvita ʻa e mafai, pe ko e ivi, pe power, ʻo e tui pīkitai, ʻo e tui ʻikai toe mavahe, pe veiveiua ki he ʻOtua, ʻi he ngaahi taimi ʻo e puputuʻu mo e faingataʻa ʻi he fononga. Ko e tui pīkitai pe falala kakato ʻa Tēvita ki he ngaahi palōmesi ʻa e ʻOtua, mo ʻene kau mai mo ia, ʻoku ne fakatapauʻi ai ko e ikuna, pea mo e mālohi naʻa ne maʻu, ko e tokoni ʻataʻatā pē ia ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko e Saame ia ko eni ko e fakamanatu, ko e fakahaaʻi ʻe Tēvita, ko e ʻOtua ʻoku mei ai ʻa e mālohi. Ko e fakakaukau ʻoku ou sio ʻaki kia Siua. Naʻa ne manako ki he fanongo hiva, heʻene kei moʻui lelei, pea ʻi heʻene tokotō, naʻa ne manako ki he fanongo hiva fakalotu, pea ko ʻeku tui koeʻuhi ko ʻene falala kakato ki he tauhi naʻe fai ʻe he ʻOtua maʻana. Ko ia ʻoku fatu ai ʻa e kaveinga mo e fakakaukau ko eni, ko e hiva fakafetaʻi ʻa e falala kakato, pe ko e singing praises of the faithfulness. Ko e kehe ʻo e ongo fakafetaʻi ʻa e falala kakato. Hangē ko ʻeku lau ʻanenai, ko Tēvita ko e tuʻi, pea naʻe faitotonu ʻene tauhi ki hono ʻOtua. Ka ko e tuʻi pē naʻe ʻi ai hono, ka ko e tuʻi naʻe ʻi ai hono loto, pea fie tangata, pea naʻe ʻikai ke ilifia. Naʻe hā ʻi he taimi naʻe ʻalu ai ʻo ʻave meʻakai ko ē ki hono fanga tokoua. Lolotonga ʻa e ilifia ʻa Saula pea mo e fanga tokoua, ʻoku fiefia, ʻoku ʻikai ke ilifia Tēvita, ne ʻeke atu ʻe ia, pe ko hai ʻoku longoaʻa. ʻA ia ko e faʻahinga fakatātā ia naʻe ʻi ai hono loto. Ko Tēvita ko e tama pē naʻe fakatamaiki, pea naʻe natula pau he taimi ʻe taha. Pea naʻe hā ʻi he talanoa, ʻo mohe ʻa Saula ʻi he ʻana, kae ʻalu atu ia ʻo hū ki ai ʻo tuʻusi e kapaʻi kofu ko ē ʻo Saula. Naʻe mahino pē mei ai, naʻe ko e tama naʻe pau ʻo fielahi ʻa Tēvita. ʻI heʻeku pehē ko e tama fakatamaiki, naʻa ne tokanga foki ia kia Patisepa. Pea pehē ʻe he talanoa ʻe taha, naʻa na fetaulaki naua mo Patisepa he ʻaho ko ē naʻa ne ikunaʻi ʻa Kolaiate. Pehē ʻe he talanoa naʻe hiki ʻe he kau sōtia ʻa Tēvita ki ʻolunga, ka naʻe kau tokua ʻa Patisepa ia he kau meʻa, ko e kau fakameʻite ko ē ʻo e tamaiki fefine ʻi he naʻe ʻi ai. Pea fai ai ʻa e fetongangaʻaki. Kae kehe, naʻe aʻu ki he taimi, naʻe hanga ai ʻe, koeʻuhi ko ʻene tokanga kia Patisepa, ʻo ne hanga ʻe ia ʻo fakamuʻomuʻa ʻa ʻUlaia ko e mali ʻa Patisepa he tau, hangē ko ē ʻoku mou meaʻi, naʻe hoko ai ʻa Patisepa ia ko e hoa ia ʻo Tēvita. Kae lolotonga ʻene pauʻu mo ʻene kei fakatamaiki, naʻe kehe pē ʻa Tēvita ia he ngaahi tuʻi ʻo ʻIsileli. He naʻe pipiki pea falala kakato kia Sihova. Pea naʻa ne toutou ngāueʻaki e lea ko eni: Ko koe ʻe ʻOtua hoku fakamoʻuiʻanga, pea te u kei fakafetaʻi ai pē ki ho huafa ko e Tuʻi Langilangi. Pau, fakatamaiki, kae kei muʻomuʻa pē ʻa e ʻOtua kiate ia. Ko ia e fakakaukau ʻoku ou sio ʻaki kia Siua. Moutolu naʻa mou meʻa, naʻa mou ʻiloʻi ʻa Siua ʻi Vavaʻu, ne tupu hake, ʻe ʻi ai hono talēniti, hangē ko ē naʻe lave ki ai ʻa e Piokala. Naʻe ʻakapulu, ko e tama ʻakapulu lelei ʻa Siua. Talanoa mai Siua heʻemau kei nofo ʻa Poasi. ʻa e tau ko ē ʻa Holonga pea mo Longomau. Ko e tau ko eni naʻe, ko e fainolo eni, ko e fale paʻanga ko ē feʻauhi ko ē ʻa Lavengamālie. Tala pē faiako ʻi Holonga ki he timi. ʻO mou hū ki loto, tuʻu pē Kalavea ke ʻalu ki tuʻa, mou ui ka tau maʻu taha mano. Paʻanga lahi ko e taimi ko ē. Fai atu e tau, mei, teʻeki ai ke mālōlō, mei ʻosi e tau ia ko ē ʻa e timi ia ʻa Longomapunu ʻalu ki tuʻa. Aʻu ki he tuʻunga, fai ke toe ʻi ai ha talifaki ia. Hū hake faiako ki he timi ʻo pehē, Longomapunu, ki tuʻa. ʻO mare foki e timi. Pehē atu e timi, hā e meʻa ʻoku hoko faiako? Mou hū ki tuʻa, ke ʻikai ke tau toe, sio ke ʻosi e lavelavea. Ko e pehē ke haʻu ʻa Holonga ʻo mo nau pakupaku ke te tau ʻosi tau toe. Ko e ʻoho e pakupaku, ko e te Ko Siua naʻa ne natula pauʻu pē. Ko e tama naʻe loloto. Ka naʻe tā he manatu melie ʻa Nita ʻanepō. ʻOku pau, ko e tama pē naʻe pau. Ko Nita ko e lahi ia ʻia moutolu ko ē ʻi heʻetau siasi ni, Ulimini, ko e ke mou ʻilo ʻa Kasanita. Ko Kasanita ko e lahi ia ʻia Heta. Pea naʻe ngāue fakapuleʻanga ia, naʻe fai lautohi puleʻanga. Naʻe ako lelei ʻa Heta ia, ʻa Nita ia. Ko Heta naʻe ako lelei pē mo ia. Vave kolosi ʻa Filipine. Motu ki ai ʻa Heta. Ka ne ʻikai. Heta mau he tata ko sai. Mau ʻi kau he kalapu ʻi mātuʻa, Mangere. Pea ko e tangutu fakataha ka moku kaungāmeʻa, ʻe Santelu. Tau tangutu mai Siua he kau matapā. Pea pehē mai ki he tama. Hiki, ui, ʻo Siua tangutu he kau matapā. Ko na, ʻio, ko e tama ko ē ʻoku kava. Pea pehē mai ʻe Masi, Masi. Ko e kiʻi tama, ʻoku ou ʻilo. Naʻa mau ʻi kolo he efiafi Falaite ʻe taha. Ko muʻa ko ena ko e teta, mo ko e siʻi koloa ai Nukuʻalofa. Mangafā e teta, ʻoku tangutu ai ʻemau kiʻi ongo tama pē ni Santelu, naʻe ui pē ko Hia Nukuʻalofa. Tau lakina ko ē, ko e koloa. Pea pehē mai Masi, lue hake ʻa Siua mo e kiʻi tama. Toloa pē. Pea ko e pehē atu, pea kole atu, kole sēniti mo ua, ʻo ua Nukuʻalofa. ʻO foki mata foʻou. Pehē mai naua na hala naua. Ko e taimi ko ē naʻa mau vahe au, ko e lea atu Masi ta, ʻai fakalelei meʻa naʻa mau tuki ko mo ua, ē. Fai lifia ki he tama ko ē tali ʻalu naua. Ko e tafoki mai Siua. ʻOku hā? Kae talamai ʻe he kiʻi tama ko ē Santelu. Masi, tā ʻi lahi moʻoni ʻe Siua ʻa e ua Nukuʻalofa. ʻI he ʻaho ko ia. Ka ke ʻoha taha puke, ko hono ʻuhinga ko ʻenau saiʻia ko hono tā ʻe Siua, ʻa e kiʻi ua Nukuʻalofa ko eni ʻoku talanoa ki ai. Pea pehē mai ē, ko e, ʻa, ʻio. ʻA, ko e ʻuhinga Siua ko tani, ko e meʻa. ʻO ki tama pē ʻe fielahi, ko e tama ko e tapoto e kutu, he ko e fāmili ia hoku hoa. Ko e meʻa, ko e fāmili ia hoku hoa, he ko e tokotaha ē, ko ia Siua, ko e taha ē, ko ia meʻa, ko e taha ē, ko e tupu ai e tuli pē. Kapau naʻe pehē mai ʻe Masi naʻe ko ē, ʻa Siua. Te u talaange, ʻo, naʻe teʻeki ke sio ki he tama ko ena. Ka ko e fāmili ia ʻo Siua Tafuaketaha. Ko e tafaʻaki ko ē ʻe taha, ʻene mātuʻa ʻikai ke maʻu lelei ki ai. Tevita Fīnau ia ʻoku maʻu lelei. Maʻu lelei Tevita Fīnau, maʻu lelei ʻo lau ko ē Tohi Tapu, ki he tolu mo e fā ʻi he toʻutangata. Ko e fāmili ko ia ʻi holo. Fakahua pē, ka ko Siua ia, naʻe ʻi ai, ko e tama tangata ia pē naʻe ʻi holo. Ka koeʻuhi ko e natula pehē ʻa Siua, naʻe hangē ʻoku muʻomuʻa ai ʻa e fai fakamaau ʻa e kāinga mo e kolo, kae ʻikai lava ke na toe sio mei he tafaʻaki ʻe taha ki he moʻui ʻa Siua. Naʻe kiʻi fuoloa ʻemau nofo mo Siua, hangē ko e fakamatala ko eni ʻa e Tiokālasi. Naʻa ku fakatokangaʻi ai ʻa e manako ʻa Siua ʻi he hiva, mo e fanongo hiva. Naʻa ne faʻa talanoa ʻi he kau tāuneʻa ʻi Vavaʻu, naʻe ʻikai ke fuʻu ʻiloa ia, ka mālie ʻenau ngaahi hiti he ikuʻi seti. ʻO hangē ko e tāuneʻa ʻi Vavaʻu mei he taha e ngaahi kolo ko Vavaʻu. Naʻe tokolahi foki ʻemau nofo kau tamaiki, ʻo naʻe takitaha pupuʻi pē ʻene foʻi kāsete ko e taimi ia ʻo e fanongo hiva, pea mo e ngaahi kau tāuneʻa naʻa nau manako ai. Ka ko e fakaʻilonga ia ʻo e manako ʻa Siua he hiva. ʻI he meʻa mai ko eni ʻo toka fale, ka naʻe ʻikai toe ʻi ai ha meʻa te ne lava, ka ko e meimei lahi pē ʻi he fanongo hiva, hiva himi, hiva fakalotu mo e ngaahi malanga. Kae tautautefito ki he fanongo ki he ngaahi himi, pea mo e ngaahi hiva fakalotu. ʻI he fakakaukau ko ia, ko e anga ʻene lotu, mo ʻene fakafōtunga ʻene tui, naʻe fai ia ʻi he fanongo hiva, pea mo ʻene manako ki he fanongo hiva himi. ʻA ia ko e natula ko eni ia ʻo Siua, ʻoku tatau ia ʻi he tui ʻaʻaku, mo e meʻa ko ē naʻe tokanga ki ai ʻa Tēvita he Saame. Te u hiva mo fakamālō ʻi he kolōlia ʻa e hele filō mo e haʻape, ko au te u fafangu ʻa e aka kei mole. Ko e ʻā ko ē ʻa Tēvita ʻa e tuʻi he pongipongi, ko e hiva pē mo e tā meʻa. Ko ia naʻa ne pehē ai ʻoku ou fafangu ʻa e aka kei mole. Lolotonga kei mohe e kakai, ko e ʻā e tuʻi ia ʻo fai ʻene tā meʻa, hiva mo fakamālō. Hangē ko ia naʻa ku fanongo ki ai naʻa ku lave. Saame 150 e tohi. Pea naʻe lau ia, naʻe faʻu ʻe Tēvita. Lahi taha ʻene ngaahi faʻu, ʻoku ne fakaʻilongaʻi ai ʻa ʻene falala kakato ki he ʻOtua. Fakalāngilangiʻi e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo ʻene tauhi fai ki ai. Ko e taimi naʻa ne fai ai ʻa e hia mo e pauʻu, hangē ko ia naʻa ku lave ki ai ʻanenai, naʻa ne tō ʻo fakaefuefu, naʻa ne kole fakamolemole ki he ʻOtua, naʻa ne tangi, mo ne fatu e ngaahi taʻanga pe saame, ke fakahaaʻi ʻaki ʻa ʻene loto tautea ʻo hangē ko hono fakahā ʻe Neitane ki ai ʻa e hia mo e koli naʻa ne fai ʻoku tau ki he finangalo. Naʻe fai ai ʻene kole fakamolemole, pea mo ʻene tautapa ʻi heʻene fie moʻui. Fie moʻui. Fakakaukau ia ʻoku ou tui naʻe tokanga ki ai ʻa Siua ʻi he Saame 23, ʻi he veesi 4, neongo te ʻalu e teleʻa malu ʻaki ai ʻa e mate, ʻe ʻikai ke u manavahē ki ha kovi, koeʻuhi ko siʻo tokotoko mo e ʻakau ʻoku na fakafiemālieʻi au. ʻA ia ko e fakakaukau ia ʻo e falala kakato. ʻOku ou fakaʻamu naʻa ʻi ai ha taimi lahi ke u muimui, pe ke u ʻiloʻi pe naʻe anga fēfē ʻa e ongoʻi ʻe Siua ʻa hono fakamoʻui. Mahino pē naʻe ʻikai ke ne toe lava ia ʻo lea. Ka ko ʻene ongoʻi ʻi heʻene tokoto ʻa ʻene fanongo ki he hiva. ʻA e ngāue ʻa hono sino pe ko e body language, ke ne hanga ʻo fakahaaʻi ko ʻeku tui ē ki he ʻOtua ʻoku pehē. Ko ʻeku aʻusia ē ki he ʻOtua ʻoku pehē. Mālie ʻaupito, ko e ʻikai ke kei lava ʻo lea, ʻikai ha meʻa, ka ko e fanongo ʻataʻatā. ʻI heʻene fanongo ko ia, ʻoku ne lava ai ʻo fakahaaʻi ʻa ʻene fie moʻui ki he ʻOtua. Mo e tokoni mai ʻa e ʻOtua ki ai. Fakamāʻopoʻopo nounou ki he fakakaukau ko eni. Veesi ko eni mo e kaveinga ʻoku ou tokanga ki ai, ʻoku ne fakamāʻopoʻopo pe fakafuo, pe fakatātaaʻi ʻa e moʻui ʻa Siua. ʻI he fakaikuiku ʻene moʻui, naʻe ʻikai pē ha taimi ia te ne fakakaukau ke mavahe ai mei hono ʻOtua. Neongo e faingataʻaʻia, ka naʻe ʻikai pē ke ha taimi ia ʻoku ne mavahe ai, pea mei he ʻofa ʻa e ʻEiki, he ko ia pē hono fakanoa. Naʻa ne longo, ʻikai ke ne toe lava ʻo lea, naʻe kei moʻui pē hono ongoʻanga, pea ʻoku ou tui, naʻa ne laulotoa ʻa hono ʻEiki ʻo hangē ko e Saame. Moutolu naʻe muʻa mai ki Pulelaʻa ni, ʻa e talanoa melie, fanongo ai, hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai ʻa e Tiokalafi, ko e ngāue ʻa Heta mo Filipine, ngaahi langa, mo e ngaahi fatongia ʻo e langa, ko Siua naʻe nofo ko tama, ko Siua naʻe kuki, ko Siua naʻa ne tokangaʻi ʻo e fānau hangē ko e meʻa ko ē naʻe lau ki ai ʻa e Tiokalafi. Naʻe kau ʻa Siua ʻi he fānau ʻa Heta mo Filipine koeʻuhi ko e ngaahi fatongia. Ko e tui, ko e ngāue ko ia ʻoku lau kotoa ia, ko e ngāue lahi ʻi he ʻafio mai ʻa e ʻEiki. Ko e līpeni ko ē ʻa e uitou, peni kapa ʻe ua. Naʻe ʻikai ʻuhinga ʻa Sīsū ia naʻe lave ki ai ʻene lī ʻana e lī ʻa e kau tama ko ē naʻe lī lalahi. Ka ʻoku hanga ʻe Sīsū ʻo fakaʻilongaʻi ʻoku ʻi ai e tāpuaki mo e ivi ia ʻo e kiʻi ngāue siʻisiʻi kotoa pē te tau fai he lotu, ʻoku lau ia ko e ngāue lahi ʻi he ʻafio mai ʻa e ʻEiki. ʻA ia naʻe pehē ʻa Siua he fakakaukau ko ē ʻaʻana. Ko e tokotaha naʻa ne ngāue ʻi hono kiʻi ivi mo e ʻēlia ko ʻona, ka naʻe fai ʻaki hono lelei taha. Ka ʻikai ke hala ke pehē ʻoku tau fakamāvae mo e kau taua. Pea te tau ʻai ai e lau ʻa Pēteliake, ʻoiauē, te mau tengihia ʻa e tō ʻa e faʻahinga kau taua. Ka ko e lau ia ʻa Siua. Fie moʻui, neongo naʻe ʻi ai hono natula. Ka ko e fakaikuiku naʻe tokaloa kotoa pē ʻi he fakakaukau ʻo ʻene fie moʻui naʻa ne ofi ai ki hono ʻOtua. Hangē ko e talanoa ʻa Sāme. Tuku muʻa ka u hanga ʻo kiʻi fakaʻaliʻali atu ʻa e fakakaukau ʻo e mahuʻinga pe ko e ivi, pe ko e power ʻo e hiva, mo e fatu Sāme, mo e taʻanga ki heʻetau moʻui, mo ʻene tokoniʻi hotau ʻatamai, ko e mental health, ke tau maʻu ivi ai, mo mahino ange kitautolu ko hotau ʻOtua. ʻOku ou kole kia Luseane Kauloto ke kātaki mai ʻo fai atu e kiʻi hiva ko eni, koeʻuhi ke fakamāʻopoʻopo atu ʻa e fakakaukau ʻoku tokanga ki ai ʻa Tēvita he Sāme ko eni. Mau siʻi ʻaki, ke tau toe fai atu e kiʻi Sāme. ʻIlonga ha taha ʻe fie moʻui, ʻilonga ʻa ia te ne loto ke tui. ʻE tali ʻe Sīsū ha taha pehē. He ʻoku ne kumi ʻa e sipi naʻe hē. ʻIlonga ha taha manatu ki ʻapi, ha nofo mamaʻo, kae fie foki mai. ʻE tali ʻe Sīsū ha taha pehē. He ʻoku ne kumi ʻa e sipi naʻe hē. ʻIlonga ha taha ongoʻi masiva, mo ia. ʻE tali ʻe Sīsū ha taha pehē, he ʻoku ne kumi ʻa e sipi naʻe hē. ʻIlonga ʻa ia ʻoku fiu hono kai ʻa e koto ngeʻesi ne ne maʻu ʻi māmani. ʻE tali ʻe Sīsū ha taha pehē, he ʻoku ne kumi ʻa e sipi naʻe hē. ʻIlonga ʻa ia ʻoku fakatomala ʻa e ngāue taʻehounga mo talangataʻa. ʻE tali ʻe Sīsū ha taha pehē, he ʻoku ne kumi ʻa e sipi naʻe hē. He ʻoku ne kumi ʻa e sipi naʻe hē. He ʻoku ne kumi ʻa e sipi naʻe hē. He ʻoku ne kumi ʻa e sipi naʻe hē. ʻA e sipi naʻe hē. Folofola Siua, ʻa e moʻoni pē Pēteliheme, mau teu hia tō e faʻahinga kaukaua. ʻIkai lau ʻetau kaukaua he ngāue ʻoku tau lava, ka ʻoku lau ʻetau kaukaua he loto mo e laumālie ʻoku fai ʻaki e ʻOtua fatongia. Ko e tatau ko ē ʻi misi ʻa e ʻOtua. Kau mai ʻa e lava e ngaahi tuʻunga fale, e fanongo ki he ngā ʻa e fine Touhingano. ʻAne fakafoa ʻi loto kolonga, ke mapasi ʻa e fā, liku kaha, mo liku ʻā. Mo e fanga ʻo liku ʻone. Moʻoni pē tau ʻalu e mātuʻa. Liku kaho ʻete ʻofa ki liku ʻā. Mo e hala te fale ka. Fine Touhingano siʻene ngā ʻi he toa Utulaʻahinga. Ni naʻe fakatautalo ʻaki e taʻahine kuini. ʻE ʻoku ongo e fatafata māfana. ʻE ko e ʻaho ni ko e vale ʻia taha. Tauange mo e ngaahi matangi, ngaahi tuliki ʻe fā, ke nau fai kapakau, mo fakafeʻao ko ē ki he taʻeʻiloa kahaʻu. Ka ke mālōlō he nonga mo e fiemālie ai. He nonga ʻikai ke tau ʻilo e natula moʻui kahaʻu, tau pau tui ke mālōlō he nonga mo e fiemālie. ʻA hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko kitautolu, ʻoku tau hoko atu e moʻui. Ka mana ʻe ha meʻa. Naʻe tamaki ai ho laumālie, tamai ʻo ʻEiki. Ke Ke kātaki fakamolemole ka fakavetevete ia. ʻO tukuange kae ʻatā e fononga ʻe mālōlō he tafaʻaki hono hao. Pea ko e ngaahi ngāue, neongo pē naʻe siʻisiʻi pe lahi, ʻa e ʻikai ha faingamālie ke vikia ai ha fatongia ʻoku ke lava. Siua te mau kūmuni e ngāue naʻa ke lava ke sīpinga ʻaki ʻemau fua fatongia. Moʻoni pē ʻa e punake, ka ne lahi e tangi, ka ne fai ha ngāue lahi, ʻe kei taʻeʻaonga pē ia ke ne huʻi ia. Hangē ko e falala ʻa Tēvita naʻe fai ki he ʻOtua, ke fakalāngilangiʻi koe he falalaʻanga ho tauhi. Ko ia te kau fakaʻamu ke tau mātuku mo ia he efiafi ni. Ko e hiva fakafetaʻi ʻa e falalaʻanga ʻo hangē ko Siosiua. Mau tatau ia Siua ko e taha fāmili mo e siasi. Tuʻa ʻofa. Mālō, mālō, Faifekau. Meʻa ke tau hiva tuku, 438 e folofola himi. Afe mai ā he poʻuli ē, he ʻEiki koe hoku laumālie. Ka ʻunu ʻa e kakai ʻo tuenoa, afe mai ē ʻo ta feʻao ā. ʻOku liliungofua e tuʻu ko eni, mo mole vave hono meʻalelei. Ko koe taha pē ʻoku tuʻu maʻu. ʻE, afe mai ʻo nofo maʻu mo au. Veesi fakaʻosi. Kātaki ʻo ko e ʻumaʻā e mate, talu he haʻaki ia ʻi Kalevale. ʻE ava faʻitoka ia, ʻo hao atu ki he kolōlia. vaea moʻui. Tali muʻa ʻemau hū, mo ʻemau fakafeangai. Kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, tuku ia mo e fāmili mo e siasi he pō ni. ʻĒmeni. Fakamolemole pē, fakalōloa, kātaki fakamālō. Tapu pē mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu heni ki he faifekau ʻo e Potungāue ni, mo e tō malanga fakaʻeiki ko ē, tau koloaʻia. Ka ʻoku ou kole pē muʻa ke u fakamalumalu atu he tala fakatapu kuo fai ʻe he faifekau. Ka tā mo au ke fai ha kiʻi fakamālō. Talangata ʻiate kita ʻo fai ki tuʻa, ka ʻi ai ha lea ʻe fakamata tuʻa kia houʻeiki, ʻa matāpule, ko e hūfanga he lotu lelei ʻa e ʻOtua. Kimuʻa ke fai fakamālō, tau fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko ʻene kei tuku mai hotau taimi. ʻIkai ngata pē ai, ʻene fakalaolao e meʻa kotoa pē ʻetau uike kakato ko eni ʻe fai ʻene foaki meʻa Sōsiua, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa faingataʻa, aʻu pē ki he pō ni. Tau fakafetaʻi he ʻEiki. Tau meʻa naʻa taʻe ʻi ai haʻatau ivi, neongo naʻe fai e ngaahi faʻu polokalama, ka ko hono fakahoko, ko e fakalaolao pē he ʻEiki ʻa e meʻa kotoa. Ko e ʻoatu e fakamālō, ko e hounga moʻoni mei he fāmili, ongo fāmili Sōsiua, ʻi he tangataʻeiki faifekau ʻo e Siasi ʻEiki ʻo Puelaʻa. Ko e malanga fakamāvae ʻo e pō ni. Ne hanga ʻo folahi mai e moʻui ʻa e tamaioʻeiki, pea moʻoni ʻaupito pē ia. Ko kimautolu ko ē naʻe feohi mo Sōsiua, ko ʻene sīpinga moʻui pē. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo tuku ange hano faingamālie ke foki mei heʻene faingataʻa moʻui, kae ne tali ʻa Sīsū ko hono Fakamoʻui. Fakamālō foki heni ki he houʻeiki, Kalaile Kupu, pea pehē ki he ongo sētuata, kau maʻu lakanga kotoa pē ʻo e Siasi ʻEiki ʻo Puelaʻa. Mou meʻa mai he pō ni ʻo fakalāngilangiʻi Motuʻa Taʻiloa ko eni. ʻOku hounga. Hounga ʻaupito. Ko Sōsia, ko ʻene lele mai he lotu fale ika. Mau lele mai pē he efiafi ko eni Falaile, mau moʻi pē ʻo mau ʻi ʻapi. ʻOku ʻi heni, mau ʻi heni mo e kakai tokolahi he Kolohea. Mau ō mai pē ki ʻapi. Ko e fokotuʻutuʻu pē eni ia ki he maluhaʻa ʻa Sōsia heni. Malanga ʻi pē ʻi ʻapi. Fakamālō lahi atu Siasi. Ongo setuata, ʻoku mei mole setuata kapau naʻe ʻi ai ha ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e ʻulumotuʻa naʻe ngaahi fepaki mo e fokotuʻutuʻu, hūfanga pē he lotu lelei. ʻIkai ngata pē ai, ka ko e taha pē ko e fua ʻo e Kolohea. Ka neongo e mamae ʻo veteki hoʻo tuʻutuʻuni, ka ʻoku ou tui ʻoku ke tali lelei pē, pehē pē ʻa hono longaʻi ʻa e tuʻutuʻuni, ko e ʻuhinga e tuʻutuʻuni taʻeveteki. Ko hono longaʻi ʻoku pehē pē. Ko ia ʻoku ou fakamālō lahi ki he setuata, mo e setuata, pea pehē ki he siasi. Kau hiva mo e siasi hono kātoa. ʻOatu e fakamālō eni ki he ongo fāmili. Tau fanongo lahi pē he taimi lahi ki he fāmili ʻo Ika. ʻIkai ke u fanongo ki he fāmili ʻo Fungaveimumu ni. Fakamālō lahi atu kimoutolu mou meʻa mai. Tau kaungā maʻana ki he ʻai moʻui ʻa Sōsia. ʻOku ʻi ai ʻoku sola mo e vūlangi, kaungā meʻa, mou meʻa mai he efiafi ni. Hounga, hounga ki he fale ʻo Ika, hounga kiate kimautolu. Mou meʻa mai, ʻo fakalāngilangiʻi ʻa e taʻataʻalo mai e kupu ʻi he loto fale ko eni, ko e uho ia ʻa e Kolohea. Fakamālō lahi kiate kimoutolu. Ko ʻetau tuʻutuʻuni ki ʻapongipongi ʻoku pehē ni. Fāmili, mou meʻa mai he 7. Fai ʻetau failotu fakafāmili. Mei he 7 ki he 9 fai ʻetau feʻiloaki. Ko koe pē ke feʻiloaki, kuo ʻi ai ha fatongia e fāmili fai he taimi ko ia. Ko ʻene 9 pē, tāpuni e meʻa fakaʻeiki. Fakahā ko e leʻo he siasi pule ʻa ʻenau failotu. Pea ko e hoko pē ko ē ʻa e 10, tau fakaʻele ʻa e meʻa fakaʻeiki ki Manukau Memorial Gardens. Fakaʻamu ke tau ʻi ai ʻo toe tōmui he 11, ke fakahekeheka Sōsia ki hono nofoʻanga. Ko ia pē ʻa e kiʻi, ʻi ai ha meʻa ʻoku taʻomi ʻiate au, toki fakahoko atu pē ia ʻapongipongi. Fakaʻosi pē, ʻoku ʻi ai e kiʻi foʻi pateta, teuteu he fāmili, meʻa atu pē ʻo toʻotoʻo naʻa ʻaonga atu e fononga ki ʻapi. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu ke fakahoungaʻi atu hoʻo tuku homou taimi ka mou meʻa mai. ʻOku ʻi ai pē mo e fanga kiʻi fatongia ʻo Filipine pea mo Heta ʻe fai mo ia ʻi tuʻa, he lolotonga ʻai e tufa ʻa e kiʻi meʻatokoni, ʻe toki fakakakato atu pē ia ʻe Filipine pea mo Heta. Ko ia pē ʻa e kiʻi fakamālō, mo e fakamālō, pea mo e talamonū atu kimoutolu, fakaʻamu ke te mou maʻu ha fononga lelei ki homou ngaahi ʻapi. Pea ko e fakaʻamu ki ʻapongipongi, ke tau mavahe mei he 10, ke toe 10 pau ke tau mavahe heni. ʻIkai ke u loto ke tau fetulituliʻi naʻa tau ō ʻo fepaki ha feituʻu. 10, tau mavahe ke tau aʻu ki he faʻitoka Sōsia ʻi he 11. Kātoa e ngaahi ouau, ko ʻene hoko pē he 9 mo tāpuni e tuʻa Sōsia, kae fakahoko failotu ko e lā, ko ʻene ʻosi pē pea tau hoko ʻene tau fononga. Ko ia pē e kiʻi tā tuʻu, mālō. Kātaki ʻo tokanga ki he ngaahi kaungāʻapi. Ko ia, ko e meʻa fakalongolongo atu ē maʻu hoʻomou koeʻuhi, ko e mole, ʻi ko e ʻOlo e Pouli.